Hai kawanan dangsanak sabarataan, batamuan pulang di channel Banjar Alkisah. Video sakali ngini kita mambagiakan kisah hantu katulahan lawan lakinya, nang biasa disambat hantu sandah. Nang kaya apa kisahnya, silakan bubuhan pian tuntun video ngini sampai habis. Hantu sandah banyak kisahnya, ada nang matan Kalimantan Tengah, ada jua nang matan Kalimantan Selatan. Bahkan parak sama haja kisahnya di saban buhan kampung nang baisi kisahnya masing-masing tantang hantu katulahan lawan laki ngini, atau nang disambat jua hantu sandah. Nah, sakali ngini Banjar Alkisah handak mambagiakan kisah matannya Amang Ras. Bubuhan pian bisa manjinguki Twitter sidin di deskripsi video nang ini, nang mangisahakan kisahnya matan Kalimantan Selatan. Dahulu ada urang dua laki bini nang inya ni kada tapi baakuran. Ulihnya nang laki ngini katuju bamabuk-mabukan, katuju balalah kada karuan, bulik ka rumah makan nginum wara, amun nang bini jarang diunjuki duit. "Ka, baras kita habis. Cukup gasan bamasak kamarian ngini haja," jar si Galuh. "Nah, duit 20.000. Dicucukupi haja lah nukar baras, iwak, lawan sayur. Aku handak bajalanan dahulu," jar si Anang. "Handak ka mana pulang, Ka?" takuni si Galuh. "Sudah, jangan banyak takun, urus haja gawian di rumah, atau ikam ka pasar nukar baras ka sana," jar sahuti si Anang. Amun lakinya sudah kancang bapandir, maka Galuh kada pacangan wani lagi malawani. Imbah lakinya tulak, inya hancap basisiap sagan tulak ka pasar. Rahat di jalan, Galuh batamuan kawanannya pas masih masa bujangan dahulu. "Luh, napa ikam kada curigakah lawan laki ikam ngintu?" ditakuni nang saikung kawannya nang bangaran Sinah. "Curiga nangapa garang? Kanapa garang, Sinah?" takuni Galuh pina takarucut dahinya. Kawanannya saling batingau-tingauan. "Sumalam tu aku lawan lakiku malihat lakimu asik baintaian lawan bibinian di kampung subalah," jar Sinah bagimit. Galuh tatunduk mamikirakan pandiran kawannya ngintu. "Daripada manuduh nang kadada bukti, ikam salidiki dahulu, Luh ai," jar Siti. "Sudah ha, aku badahulu nah. Aku ada nang ditukar ka warung ngintu dahulu," jar Galuh singaja bajauh matan kawanannya. Bulik di jalan matan pasar, inya masih taingat pandiran kawanannya ngintu. 2 bulan balalu. Babarapa hari ngini Galuh kada nyaman awak. Maulah inya kada kawa baharaguan sagan makan lakinya. Rasa minik lawan parut mahula-hula nang dirasaakan maulah Galuh ngalih pacang bamamasak. Palingan sajam, sudah parak 10 kali Galuh muak tarus. "Luh, cubai pang pariksa ka bidan, luku ikam batianan," jar kawannya pas mailangi karna sudah babarapa hari kadada talihat kaluar rumah. Galuh tadiam. Ada asa suka lawan was-was mamuruki hatinya. Suka amun inya batianan, lakinya pacangan katuju marumah. Was-wasnya karna Galuh takutan amun inya batianan, luku dijadiakan alasan lakinya kada hakun di rumah. Karna babarapa hari ngini inya kada kawa tacium bau bamamasak di rumah, apalagi pacang bamasak. Dikawani kawannya, Galuh tulak ka rumah bidan nang sudah biasa mambantui urang baranak. Pas sampai di rumah bidan ngintu, parut Galuh diuruti bagimit. Imbah tu kada lawas si bidan takurihing. "Salamat, Cul lah, ikam batianan," jar bidan ngintu sambil takurihing. Galuh takurihing jua, pina bahagia nang talihat di muhanya. Pas waktu di jalan bulik matan rumah bidan ngintu, Galuh batamuan pamandangan nang maulah hatinya sakit bakajutan, ramuk. Inya malihat lakinya rahat bamasraan di sabuting warung jablay. Pas rahat Galuh lawan kawannya ni tadi manukar banyu nginum di warung ngintu. Lawan parasaan hati rakai, si Galuh bukah bulik. Tapi kada ka rumah nang laki. Tapi bulik ka rumah kuitannya. Pas di rumah kuitannya, Galuh manggaraung tangis di hadapan kuitannya. "Ma, Anang bagandakan, Ma ai," taingui Galuh di hadapan mamanya. "Bagandakan lawan siapa, Luh?" takuni mamanya takajut sidin. "Jablay di warung jablay tu pang, Ma ai," jar Galuh taingui. "Bujuran kurang ajar Anang ngintu," garunum mamanya sarik. "Amun nang kaya itu, ikam minta talak haja, Luh ai. Jangan hakun dijajak-jajak lakimu nang katuju balalah ngintu," jar mamanya si Galuh. "Tapi Galuh lagi batianan, Ma. Galuh masih sayang bangat lawan Anang, Ma ai. Galuh kada handak minta talak, Ma," jar Galuh sambil taingui. "Ya Allah, nang kayapa nasib anak ikam kainanya, Luh? Abahnya haja nang kaya itu. Bisa-bisa kaina ikam ditalaknya jua," jar mamanya bingung. Kada lawas Galuh takuringis kasakitan sambil mamingkuti parutnya. "Astagfirullahalazim, akai Ma, akai," kuciak Galuh. Mamanya Galuh bahancap bukah kaluar rumah, bakiauan minta tulungi lawan urang di higa parak rumahnya. "Pinanya ikam kaguguran, Luh ai," jar saikung tatangga mamanya. Galuh liut kada sadarakan diri. 4 hari imbah Galuh kaguguran, masih kadada lakinya mailangi ka rumah bintuhanya ngintu. "Luh, ikam handak kada amun lakimu ngintu babulik sayang lawan ikam?" ditakuni kawannya. "Handak ai, nang kayapa garang caranya, Mis?" takuni Galuh sambil banahap duduk. "Maruyan ikam masih kaluar luku?" ditakuni Misna. "Hiih, masih kaluar ai," jawab Galuh. "Nah, darah ngintu jar urang kawa maulah laki kita sayang, Luh ai," bisiki Misna. "Aku sudah mancubanya ka lakiku, lawan nang kaya ikam tahu saurang. Lakiku imbah bulik bagawi, bagana di rumah haja, kadada mamikirakan handak balalah, apalagi pacang bagandakan," jar Misnah mambisiki pulang. "Tapi diapai darahnya?" takuni Galuh pina katuju lawan apa nang dipadahakan Misnah. Misnah halingau-halingau kiwa kanan sabalum mambisiki pulang lawan Galuh. "Dicampurakan ka makanan inya, tapi jangan sampai tamakan kita saurang," bisiki Misnah sambil takurihing. "Maksudnya nang kayapa?" takuni Galuh masih kada mangarti. "Nah, nang kaya ini, ikam bamasak nasi lawan lauk sagan lakimu. Lingkangi makanan ngintu," jar Misnah. "Aku takutan kaya itu, Mis. Takutan luku lakiku sarik," jar Galuh. "Maka matan ngintu am, jangan sampai katahuan, Luh ai," jar Misnah. "Imbah tu pang, rasanya kayapa?" "Ngintu rigat luku." "Nang kayapa lakiku amun tahu tumatan dirasanya?" takuni Galuh pulang. "Amun aku darahnya tu kucampur masak habang supaya kada katahuan," jar Misnah. Galuh imbah tu tatunduk. "Napa ngintu bujuran ampuh lah, Mis?" ditakuni Galuh pulang. "Hiih, amun kada parcaya ikam cubai haja dahulu, Luh ai," jar Misnah. "Tapi kada badusa lah?" takuni Galuh pulang. Amun ikam tapikir dusa, rumah tangga ikam kada pacangan barubah, Luh ai. Ikam hakunkah amun kaina ikam pacangan ditalak lakimu? Jar Misnah pina langsung badiri matan duduknya. Tantunya Galuh kada hakun. Maitihi lakinya bagandak haja, hatinya sudah ramuk. Apalagi pacangan ditinggalakan kawin. Kada, aku kada hakun ditalak. Dalam barumah tangga salawas ngini, aku kadada babuat salah badahulu. Jadi, wayahini amun aku babuat salah, nang kaya dipadahakan Misnah tadi, aku yakin ai, kada pacangan tajadi ngapa-ngapa lawan aku. Aku mahandaki lakiku sayang lawan aku, jar batin Galuh. Hari nang kaanam, Galuh parmisi lawan mamanya cagaran bulik ka rumah lakinya. Pugaan mamanya manangati karna kaadaan Galuh masih balum pina wagas. Bahkan darah maruyannya masih kada baampihan kaluar. Tapi lawan alasan ngini wan ngintu, akhirnya mamanya Galuh maijinakan anaknya ngintu bulik ka rumah lakinya. Singkat kisah, pas sampai Galuh ka rumahnya, sakalinya di dalam rumahnya ngintu sudah ada lakinya lawan babarapa urang kawanannya mambawa babinian. Imbah malihat bininya, Anang langsung malapas ragapan lawan bibinian ngintu. Galuh ganal hinak, mancuba manguatakan diri lawan hatinya sagan kada maungkayakan panyariknya wayah itu. Kada papa, Ka ai, tarusakan haja. Amun aku ni imbah kaguguran jua ha, jar Galuh manggatar, bausaha manahan banyu matanya. Anang pina takurihing mandangar suara bininya ngintu. Kadada talihat pina sadih di muhanya imbah mandangar nang bini kaguguran. Galuh bahancap masuk ka kamar, bakurung di kamar sampai malam. Luh, aku maantar Imah bulik dahulu lah, jar lakinya matan luar kamar. Galuh badiam kada mananggapi suara lakinya. Malam itu Galuh kada kawa guring. Inya masih mahadang lakinya bulik. Tapi angkaya biasa, amun sudah tulak, kada pacangan bulik amun parutnya balum lapar. Sakitar jam 4 subuh, si Galuh babayukut ka dapur sagan mamasak nasi. Mahadang nasi masak, Galuh manyiapakan rampah-rampah sagan masak habang. Imbah nasi masak, Galuh maandak nasi sagan lakinya ka lantai lawan malingkang nasi ngintu. Imbah tu mamacul cangcutnya pas di atas nasi ngintu. Imbah tuntung, Galuh jua malingkang rampah-rampah bumbu nang sudah disiapakan sagan maulah masak habang ngintu. Darahnya titikan ka rarampah ngintu. Pokoknya, jorok banar tu pang sudah. Ngalih disambatakan. Imbah manggawi kaya itu, Galuh lalu ai mamasaki rarampah ngintu. Satutumat diciumnya inguh masakan nang ngintu. Kadada ai pangaruhnya. Imbah samunyaannya sudah tuntung, Galuh manyiapakan di dalam tutudung sagan lakinya. Mudahan nang dipadahakan Misnah bujuran ampuh, jar Galuh bapandir saurangan. Sakitar jam 6 isukan, tadangar urang mambuka lawang rumahnya. Anang datang lawan muha buringsingan. Ka sini, Ka, makanan dahulu. Ulun siapakan makanan gasan kaka, jar Galuh pina takurihing. Napa ikam kada sarik amun aku bapacaran lawan Imah? Takuni Anang. Kada, Ka, ngintu hak pian, jar Galuh sambil mambuka tutudung makanan. Umai, masak habang. Ikam bujuran bini nang baik. Kada salah aku mamilih ikam sagan jadi biniku, jar Anang sambil mangaut nasi lawan manyuapnya. Galuh masih takurihing. Singkat kisah, 3 hari imbah inya mambari makan lakinya nang rigat-rigat, parubahan mulai talihat. Anang jadi makin katuju marumah. Biar dibawai kawanannya sagan balalah, tapi Anang kada hakun, lawan inya hakun baungut di rumah lawan bininya. Tapi akibatnya di luar parkiraan Galuh. Anang kada hanya katuju badiam di rumah haja, tapi jua kulir bagawi karna kada handak sadidikit maninggalakan Galuh. Ka, cuba pang cari gawian. Baras kita sudah handak habis, jar Galuh. Hiih ding, aku handak mancari gawian dahulu, jar Anang pina kadada basumangat. Imbah bapandir kaya itu, Anang basiap tulak. Jangan pakai baju nang bagus, jar Galuh langsung maambil baju nang pacangan dipakai lakinya ngintu. Lakinya maumpati haja, lalu ai mamuruk baju nang sudah rabit. Galuh takurihing sinis. Rasaakan wayahini, sumalam ikam manyakiti hatiku, wayahini ikam cagaran kusiksa jiwa raga ikam, jar Galuh sinis. Anihnya tu, biar Anang mandangar ucapan bininya ngintu, inya hanya badiam kadada mahirani sadikit-dikit. Imbah lakinya tulak, Galuh bahancap tulak ka rumah Misnah, kawannya sakalian gurunya. Pas sampai ka rumah Misnah, Galuh langsung naik ka rumah ngintu. Mis, lakiku bujur panurutan wan tunduk lawan samunyaan pandiranku. Tapi wayahini kada pacangan bagawi amun kada disuruh. Galuh mangaluh ka anu kawannya nang rahat mahambit hatap rumbia. Ngintu mimang salah satunya, lakiku kaitu jua Luh ai. Jar urang tuha dahulu, amun laki sudah tamakani darah rigat kita, inya pasti jadi bungul. Jadi susuruh kita haja, apa nang kita suruh hanyar digawinya, jar Misnah.